Haleluya, yawng hpe e ngwipyaw ai, kabu gara ai, a lu ai, chyeju ni hpring ai manap rai nga u ga ngu na, yawng hpe shakram ai. Karai Kasang a chyeju kata hta anhte dai ni kalang bai, ninghtoi ningnan chyeju ningnan hta anhte bai du lu sai majaw shakawn ai zawn, dai baw anhte rau sha mungga hta n-gun chyawm la na matu ga baw hku na gaw, Yehowa hpe n-gawn n-sawn n galaw ga, ngu ai mungga hta anhte rau sha n-gun chyawm la ga. Kalang marang dai ni anhte a prat asak hkrun lam hta e, Karai Kasang hpe, Madu hpe, anhte n-gawn n-sawn galaw kau ai lam ni law law nga. Dai gaw anhte prat hta Karai Kasang hpe n-gawn n-sawn di ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw hpa n byin ai, anhte shi a baw rai prat ni si mat ai, akyu yawm mat ai, anhte a prat hta e chyeju hkalut mat ai lam ni law law nga chye ai re. Dai re majaw gaw, dai ni gaw Karai Kasang hpe, Yehowa hpe n-gawn n-sawn n di ga, ngu ai mungga hte shadum jahprang let n-gun jaw mayu ai. Rai nme, anhte a prat hta Karai Kasang hpe gara hku n-gawn n-sawn di a ta? Karai Kasang hpe ngai n-gawn n-sawn mi, n di ga ai, nga na anhte tsun nga re. Rai timung, anhte n dum shami rai nna, Karai Kasang hpe n-gawn n-sawn di ai lam ni anhte kaw nga taw chye ai. Ndai lam ni gaw kaning re hpe tsun a ta, ngu hpe, dai ni ngai hte rau sha matut na chyawm gaw gap let n-gun la ga, Chyum laika hpe hti mayu ai. Samuela laika 2 daw kaba 6 kaji 16 hpe shawng nnan hti na re. Ya Yehowa a sumpu Dawi mare de shang wa nga yang, Shawlu a kasha Mihkala gaw hkawat hku mada yu nna, hkawhkam Dawi Yehowa man e ka let manawt let wa ai mu jang, shi hpe hkyet yu rung wu ai. Yang ndai gaw hpa baw ta ngu sha, anhte yawng chye sai. Sakse sumpu hpe Dawi gaw, shi a mare de, shi a hkawhkam hkaw nga ai de, la wa lu sai. La wa lu ai hpe, Dawi a mare de, shi mare de shang wa ai aten hta, Dawi gaw grai kabu ai. Yehowa a sakse sumpu hpe shi lu la wa ai majaw grai kabu ai. Shaning law law masha ni a lata kaw rai mat ai. Israela amyu masha ni a matu n nga n mai ahkyak dik rai nga ai. Dai sakse sumpu wa, htaw kaga masha ni kaw du mat wa, kaga masha ni a lata kaw du taw hpe Dawi gaw grai shi myit n pyaw ai. Dai re ai majaw gaw, shi kaja wa nan, ndai hpe lu la wa hkra, shi a mare shanhte myu sha ni nga ai de, bai lu la wa hkra, shi lam amyu myu kaw na shakut yu. Hpang jahtum Karai Kasang a chyeju san san de, ndai sakse sumpu hpe shi la wa lu ai. Dai majaw nang kaw tsun ai, Dawi mare de shang wa yang, shi a mare de shang wa shaloi, Dawi gaw grai kabu ai, grai kabu ai. Ndai sakse sumpu hpe shi lu la wa ai majaw shi grai kabu ai. Grai kabu majaw na, dai mare de shang wa ai shaloi shi gaw ka let, manawt let, gumhtawn gumlawt rai nna, ka manawt let, Yehowa man e shi a baw rai, ndai hpe e kabu gara shi shakawn nna shang wa ai. Ndai hpe e mu ai ni, kadai ta ngu shaloi, Shawlu a kasha rai nga ai Mihkala gaw da, hkawat kaw na yu, ya na madin bau wa da i, hkawat kaw na shi yu na, mu na da, Dawi hpe hkyet rung ai. Kai dan nan re wa, ngu nna shi gaw baw rai, Dawi hpe hkyet rung ai. Ngu mi gaw, Dawi hpe hkyet rung ai ngu hta, ndai gaw hpa hpe tsun na ngu shaloi, Dawi gaw hpa baw galaw taw ai. Shi Yehowa Karai Kasang hpe shakawn nna, gumlawt nna, ndai sakse sumpu la wa lu ai, shi a mare de lu shawn la wa ai hpe shi, Karai Kasang hpe shi shakawn taw nga ai. Dai Karai Kasang hpe shakawn taw ai Dawi hpe, Mihkala gaw yu nna shi hkyet rung ai, jahpoi asawk ai, kai dan nan re ai wa, hkawhkam langai mi rai na, dai hku nan re ai wa, ngu nna, shi a baw rai hkyet rung ai. Ndai gaw kadai hpe hkra a ta ngu shaloi, Dawi hpe n hkra, kadai gaw hkra a ta ngu shaloi gaw, Yehowa Karai Kasang gaw hkra re. Dai re majaw gaw, dai ni tsawra ai nu wa hpung ni hpe n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte a prat hta Karai Kasang hpe n-gawn n-sawn di ai ngu shaloi gaw, gara hpe tsun a ta nga shaloi, kalang marang anhte Karai Kasang hpe shakawn taw nga ai ni hpe anhte yu nna, kai ndai ni gaw, mana re ndai ni gaw, nga na anhte baw rai, dai hku myit chye ai. Karai Kasang hpe shakawn taw nga ai ni hpe yu da ai, kai, ndai wa ya wa she baw da kun, ya wa she grai tet chwa taw nga ai, ya she shi a baw rai, grai su hprang dum taw nga ai, nga na anhte gaw, Shanhte hpe yu na, anhte myit kaw na shanhte hpe agye ai, jahpoi asawng ai, hkyet rung ai. Nkau ni gaw Karai Kasang hpe shakawn ai ngu shaloi, ka let, manawt let, gumlawt let, gumlawt na shanhte ni, wang lu wang lang shakawn ai ni nga. Ning re ni hpe yu na hpa re ta ngu shaloi, anhte gaw, "Kya, dai wa ma ya she, dai ni dai gaw hpa wa re, mana bu ai zawn she re," nga na anhte hpa rai, dai hku tsun chye law, tsawra nu a hpudawng ni. Ndai kadai kaw hkra ta ngu shaloi, shakawn taw ni gaw hpa n byin ai. Nang makau kaw na yu na, dai shakawn ai lam hpe, Karai Kasang hpe shakawn ai lam hpe, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hpe, nang gaw makau kaw na yu na hpa rai, agye ai, asan ai, shanhte hpe e hkyet rung ai. Ndai ni gaw mana re, ga shadawn na, ning nga na anhte tsun chye ga ai. Ndai lam gaw hpa baw byin ai ta ngu shaloi, shakawn ai ni kaw n hkra, nang kaw ngai kaw hkra na re. Nang kaw ngai kaw hkra. Nang gaw Dawi gaw Karai Kasang hpe shakawn taw ai, shi kabu gara myit hte Karai Kasang hpe shakawn taw nga ai Dawi gaw, shi hpa n byin ai. Rai timung, shi hpe yu na agye ai, shi hpe yu nna, yu hkyet rung ai, Dawi a, shi hpe yu na yu hkyet rung ai, Shawlu a kasha Mihkala gaw hpa rai, prat tup, kashu kasha shangai shaprat na ahkang n lu mat ai. Prat tup yaw, shi prat tup. Ngu mayu gaw hpa rai mat ai, shi a prat si mat ai, prat htum mat ai rai nga. Num kasha ni a matu gaw, ahkyak ai gaw hpa ta ngu shaloi, shangai shaprat ai ngu magam bungli gaw, ahkyak ai. Dai majaw, ga shaka, dingsa kaw mi rai, ningnan kaw mi rai, chyum mungga hta yu shaloi, shangai shaprat ai lam n nga ai num hpe gaw, maudung num ngu tsun ai. Ning re ni hpe gaw masha jahpan pyi naw gaw, shanhte n bang ai ram re. Ning re masha ni hpe, grai shanhte gaw hpa rai, Israela amyu masha ni gaw grau na hpa rai, yu kachyi hkrum ai re. Dai gaw, ndai Mihkala gaw Dawi hpe yu kachyi ai, Dawi hpe hkyet rung ai wa, hpang e ndai mabyin wa shi kaw du mat ai. Prat tup shi hpa rai, kashu kasha shangai shaprat na ahkang n lu mat ai. Matut na bai hti shaloi gaw, daw kaba 6 kaw sha kaji 20 hpe hti na, bai Dawi gaw shi a hkaw n hku na ni hpe shaman ya na nga, wa nna du jang, Shawlu a kasha Mihkala gaw hkap tau rai nna, Dawi hpe myit n rawng ai, kaya kahpa n chye hkra hkra, tinang hpun palawng pyi n matsang ai, tinang a ali ama ni a, mayam num ni a man e kabu hpaw rang rai, Israela hkawhkam wa, dai ni arawng gade wa kaba sa ga, ngu wu ai. Jang gaw, Dawi gaw du wa shaloi Mihkala gaw bai tsun ai, shi hpe bai hkap tau la hkra rai nna na, shi hpe e tsun jaw ai, jahpyak ai, ga dai ni na a arawng shadang gaw gade ram kaba wa sai, nang dai hku shakawn ai marang hta, na arawng gaw gade ram kaba wa sa ta? Ndai hku na, nang gaw kaya mung n chye, hkawhkam langai mi rai nna, tinang a mayam ni a man hta, tinang a labu palawng pyi n matsang ai, tinang a labu palawng pyi n na ai gaw hpa rai, n matsang hkra da, n matsang hkra, hpaw rang rai na hpa rai, dan re galaw ai hkawhkam gaw, hka na na arawng shadang, gade ram wa kaba wa sa, shi hpe adaw ai, asan ai, agye ai, shi hpe jahpoi asawng ai rai nga, ning re ai a marang hta, dai ni, Dawi gaw hpa n byin ai yaw, shi gaw hpa bai tsun ai ta, ngai hta, dai hta grau na naw shakawn na re ta, ngai dai hta grau na naw Karai Kasang hpe shakawn na, shi dai hku tsun ai. Hpang jahtum gaw dai ni ndai kaw n-gun jaw mayu gaw, jahtum jahprang mayu gaw, hpa baw ta ngu shaloi, ndai hpang jahtum na daw kaw na hpe tsun ai. Daw kaji 23 hta, Shawlu a kasha Mihkala gaw prat tup kashu kasha n shaprat mat ai. Prat tup kashu kasha n shaprat mat ai. Yehowa hpe e, Karai Kasang hpe e, n gawn n sawn di ai a marang hta, Mihkala gaw prat tup kashu kasha shaprat na ahkang n lu mat ai. Mi sha tsun sai, shi tsun daw ai, shi yu daw chyawm gaw Dawi hpe rai, rai timung Dawi hpa baw galaw daw ai, Dawi Karai Kasang hpe shakawn daw ai, Karai Kasang hpe shakawn daw nga ai Dawi hpe e, n gawn n sawn di ai a marang hta, Karai Kasang hpe shakawn daw nga ai Dawi hpe e, Mihkala gaw yu kaji ai, jahpyak ai, hkyet sharung ai a marang hta, n gawn n sawn di ai marang hta, Dawi gaw hpa n byin mat ai. Rai timung, dai hku galaw nga ai, dai hku myit ai, dai hku tsun ai, Mihkala chyawm gaw, prat tup kashu kasha shaprat na n mai mat ai. Shi a prat dai gaw htum mat sai. Masha gaw hkrung taw nga, rai timung, shi a prat si mat sai. Shi a prat htum mat ai. Hpa n mai galaw mat ai. Dai majaw gaw, dai ni tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni hpe e, shahtum jahprang let n-gun jaw mayu gaw, Karai Kasang hpe n gawn n sawn n galaw ga. Dai Karai Kasang hpe shakawn nga ai ni, nawku nga ai ni hpe ma, shanhte a mabyin, shanhte galaw taw ai lam ni, gara hku mi nawku yang nawku taw ga, gara hku mi shakawn yang shakawn taw u ga, shi a myit kraw lawang kata kaw na kaja wa wenyi hte Karai Kasang hpe shakawn nawku daw jau ai lam hpe anhte n gawn n sawn, jahpoi ahpyak ai lam galaw na nga jang, anhte a prat hta e anhte sha hkra machyi na re, nang hkrung nga ninglen, na a prat si mat na ra ai. Karai Kasang ari jaw na re. Dai majaw Karai Kasang gaw nawku daw jau ai lam hpe manu shadan ai, shi hpe shakawn nawku daw jau ai lam hpe n gawn n sawn di ai Karai Kasang tsep gawp n ra ai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte a prat hta e, Karai Kasang hpe shakawn nawku daw jau ai lam hpe galoi mung n gawn n sawn n di ga. Nang mung nawku daw jau shakawn kungdawn ai, ngai mung nawku daw jau shakawn kungdawn ai. Kadai mi galaw yang galaw, kaning rai nna mi shakawn yang shakawn taw u ga. Dai shakawn ai, Karai Kasang hpe shakawn taw nga ai wa hpe, Karai Kasang hpe nawku daw jau taw nga ai wa hpe, anhte shinggan kumla hpe yu nna, shanhte hpe e yu kachyi ai, jahpoi ahpyak ai n galaw ga, ndai gaw hpa baw hte bung ai ta ngu shaloi, Karai Kasang hpe n gawn n sawn di ai hte bung ai. Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hpe n gawn n sawn di ai lam sha rai nga ai. Dai re majaw, anhte a prat hta ning re lam hpe koi kam nna, Karai Kasang a man hta e kaja wa nan, chyeju hpring ai hkrun lam hta hkawm sa lu ai kashu kasha ni rai u ga. Yehowa Karai Kasang hpe n gawn n sawn, galoi n galaw sha, sadi sahka hte Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai lam hpe manu shadan nna, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hpe manu shadan nna, asak hkrung ga, ngu na, mungga kadun mi hte rau, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw let jahtum sharang ai. Hkam la sai yawng mahkra hte ntsa hta, Karai Kasang gaw matut na shaman let chyeju jaw nga u ga law.